Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kembali berjumpa dengan Belutupnya. Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saudara, sebuah eksperimen yang terjadi beberapa waktu yang lalu dilakukan oleh seorang wanita yang membuat eksperimen dengan judul baby formula yang menjadi viral di mana-mana, menggegerkan kekristenan terutama di Amerika ya. Di mana wanita itu melakukan eksperimen memberikan susu untuk bayinya dan dia menghubungi 42 gereja-gereja di Amerika untuk meminta pertolongan kepada gereja-gereja itu memberikan baby formula atau susu bayi yang sangat dibutuhkan. Tapi tidak satupun dari sekian banyak gereja itu yang dihubungi memberikan pertolongan. Namun ketika dia menghubungi sebuah masjid, baru satu masjid saja, langsung direspon dengan cepat dan ditanyakan oleh pihak masjid di mana posisinya, apa yang bisa dibantu dan lain sebagainya. Respon yang sangat positif yang dilakukan masjid terhadap wanita yang membutuhkan baby formula itu. Video eksperimen itu luar biasa viral dan mendapatkan respon dari berbagai kalangan. Namun yang perlu digarisbawahi di sini adalah bagaimana respon dari orang-orang Kristen, saudara. Ya, orang-orang Kristen yang mempunyai banyak pengikut di akun media sosial mereka berkomentar yang luar biasa ya. Satu peristiwa itu membuat framing terhadap Islam, Islamofobia di dunia terhenti seketika. Kita lihat responnya orang-orang Kristen. Akun bernama Angela Nat ya dengan 512.000 pengikut ini mengatakan, "Saya menangis dan terharu saat masjid ditelepon langsung menyuruh apa saja yang Anda butuhkan dengan izin Allah kami akan bantu," kata masjid tersebut. Bayangkan jika 42 gereja bilang seperti itu. Akun Frankie_Aap dengan 177.000 mengatakan, "Ini benar-benar gila. Jadi uang tiap minggu kemana? Saya rasa imigran lebih bermoral." Akun bernama The_Adonis dengan 6.997 pengikut mengatakan, "Saya tertipu media barat selama ini tentang Islam itu menakutkan. Ternyata ada yang lebih menakutkan, yaitu membiarkan bayi mati kelaparan." Akun bernama Anu Rada dengan 42.000 pengikut. "Hanya satu kaleng, kalian bilang tidak bisa." Akun bernama Primal Empress dengan 141.000 pengikut. "Ada bayi minta susu, kalian banyak tanya ini dan itu, sedangkan Islam langsung merespon dan tidak banyak nanya, bahkan dalam waktu 10 menit akan diantar." Akun bernama Florayapi mengatakan dengan 129.000, "Masjid itu tidak menanyakan kamu agamanya apa, siapa, bla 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 bla, dan langsung membantunya. Tapi gereja, tanda tanya, bla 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 bla." Dan komentar-komentar di akun yang memposting eksperimen tersebut ya, seorang wanita ini juga tak kalah hebohnya, bahkan banyak sekali akun-akun komentar di bawahnya itu mengatakan akan masuk Islam. "How can I become a Muslim?" Ini akun dari Aussie. Kemudian komentar dari Babu Six, "I might convert to Islam after this." Saya mungkin akan masuk Islam setelah ini. Akun dari Widiexlia, "America is so propagandized. Islam is beautiful." Dan komentar-komentar luar biasa dari orang-orang Kristen tersebut, saudara, diperkuat lagi oleh seorang penulis lagu ini yang mengatakan dirinya juga pernah mengalami hal serupa. Dia tidak heran dengan apa yang dialami oleh wanita dengan baby formulanya itu ketika membutuhkan baby formula dan dia menghubungi sekian puluh gereja tapi tidak ada yang membantu. Justru dirinya terkejut dengan respon orang-orang yang mengatakan masih tidak percaya dengan apa yang dialami oleh wanita itu. Jadi intinya apa yang dialami oleh wanita dalam video eksperimen baby formula itu benar adanya. Jadi dia sudah tidak terkejut karena dia mengalami sendiri, pernah diusir dari gereja dan tidak ada gereja yang membantunya, saudara. Luar biasa. Satu panggilan wanita yang menghubungi masjid menghancurkan propaganda selama beberapa dekade.
Allahu Akbar. You know the woman that was calling all the churches seeing if she could get baby formula and they were all like turning her down? As somebody who was kicked out of my own church and also not helped when I was homeless and struggling with alcoholism, let me just say I am not surprised at all that these churches are totally full of shit and that they didn't help this woman. What I'm surprised by is how surprised people are. Like, there are a lot of people that are like, can you believe it? Can you believe none of the churches help? Yes! Yes, I can believe it. And you don't even have to have been burned by a church to understand this. It makes sense once you internalize that American evangelical Christianity is not a religion, it's a business. Pastors are CEOs, and you don't go to church to help people, you go to network. You know the pastor that got on here and had his, like, robe open with all of his chest hair, and he's like, it's not the job of the church is to, like, help people. Well, you know, I was gonna go comment on that, and then I realized he blocked me, and I was like, he knew what was up. He knew what was up. Anyway, do you guys remember a couple years ago when Hurricane Harvey happened and that insane, huge mega church that Joel Osteen runs didn't offer to help hurricane victims? This is what I need people to understand. This is not shocking. These churches are not there to help you. They are there to grift off of you. American evangelical churches are corporations. They're money laundering schemes, okay? And let me caveat that this is obviously not every Christian. I went to a Christian rehab of sorts that was the beginning of my recovery journey, and it was free to me. I literally had nothing. I didn't have family members, parents who could pay my way through a rehab. So like, I don't know where I would be today if it weren't for that organization helping me and being free. But the sad reality is that is the exception, not the rule. Remember how a few months ago when Charlie Kirk was killed, they were all like, this is a church revival. Bibles are going off the shelves. All these people are going to church again, but not to help you. No. Please stop being mistaken about the role of the modern day evangelical Christian church. They are not here to help you. They are not here to serve the poor, to help people when they're hungry, to help people when they're struggling with addiction. No, they're here to enrich themselves and to operate as a corporation, a slush fund to enrich the people that run them, money laundering schemes for a pastor's private jet while being tax exempt.